Después, el 5 día regional meet ya conduci na ciudad de Dipolog. Ya baja para na aka-tres puesto el ciudad de Zamboanga na elementary level, mientras se están aka-segundo puesto el ciudad na secondary level. Base na official result, ya sale campeón este año regional meet el Zamboanga del Sur, ambos elementaria y secundaria. A según con el athletic manager del DepEd Division Office na Ciudad, Basilio Uy, comparando del año pasado, más manada según medalla ya poder llevar volver mag-atleta este año. Na elementaria talina 23 gold, 40 silver y 32 bronce ya poder llevar volver mag-atleta. Mientras el secundaria talina 57 gold, 45 silver y 46 bronce. Un grande honor según el COSE iba volver mag-atleta na ciudad de Zamboanga. So siguro it's high time for them to say na harvest time na sila. For how many years na sila tan train kun mga atleta? Siguro for more than 5 years. So kita yearly lang kita tan train, pero kita siyempre tan dominate second. Pero ahora yaabha kita na elementary, kita lang kita third, no? But for secondary, second second siyempre kita, pero in terms of medal count compared to last year, tiene kita increase. Según la DepEd, plano ahora del departamento establece un sports academy na ciudad de Zamboanga. Aquí según puede conducir entreno mga estudiante, tiene grande potencial na deportes. Siguro it's high time for us also Zamboanga na para pwede tayo kita man organize akal tala kita sports academy, no? We will identify akal mga eskwela, no? For example, Santa Maria Mantakana, no? So ese pasunang ka mo sa tabla dyan superintendent, no? Pwede kita man utilize con el LGU, con el barangay captain para man dali sa free entrance para pwede akomoda kan mga potential mga kasi tan focus kita to events lang, el swimming pati el athletics. Ta cree según el DepEd que más mejora la habilidad de mga estudiante si tiene bastante tiempo y lugar donde puede conducir training y practice mga estudiante. El deporte es un grande ayuda na mga estudiante a ver más mejora de la habilidad, hindi lang na escuela, sino na mundo de sports también. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.